Ciɛ manä kɔ diaal tin liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Dee ni yɛ la̱t tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhuaaran kä Gambɛlɛ kɛ kui̱ ko̱r in ci tuɔɔk kamdan kɛ Bär. Ko̱r in ci tuɔɔk ca kɛ näk amäni generally, ti bi wi̱c in cual kɛ Pinycalɛ, wec Bär min te rɛy wec kä South Sudan. Cikɛ ben ko̱r ɛ pan kɛ thiaŋ kɛ wäär mëë ci tuɔɔk kɛ jɔɔc ɛn gɔaa ɛn ɣöö ca kuäär Bär mɔ ca jɛ näk. Gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ ɣöö bi yɛn ruacni kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn breaking news ni. Ko̱r in tuɔɔk ce̱tkɛ mi tuɔɔk ɛn tämɛ rɛy wecdan ɛmɔ mi cɔal kɛ mɔ Gambɛlɛ. Gɔaa yɛ ɛn ɣöö yɛn ciɛ manda diaal ti liŋ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ dee yɛn channel ɛmɛ dee yɛn ɛ subscribe. Kɛ ɣöö bi yɛn tin kɔn tin tuɔɔk ɛn tämɛ bi yɛn kɛ yɔ mal a liŋ kɛ pɛ̈th kɛ jɔw. Kä bia video ni ti nɛn yɛn kɛ ti ruacnɛ kɔn diaal thi̱n rɛy dhuaaran kɛɛliw kɔn i̱ kɔn cual i̱ Nuääri ba ka nyuak kɛɛl kɛ yɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ go̱r nɔ bi subscribe, kɛ bi tin diaal a tuɔɔk bikɛ cua mal a liŋ kɛ pɛ̈th mi cikɛ bɛ rɛc. Nyuak bä kɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Jɔw kɔn thi̱n ɛ cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö ci kua̱r tin kɔn ti la kua̱r Bär ca rɔ̱diɛn rialikä ɛn ɣöö ci kɛn jiecnikiɛn ci kɛn kɛ rialikä, ci kɛn kɛ organize force nikiɛn diaal. Kiɛ nɛy ti guic kɛn kɛn ɣöö kɛ diecni kä kɛ Bär ti kɛn kɛ diecni kɛn kɛ ŋi̱eec. Diecnikiɛn a tɔ̱ cakɛ rialikä ɛn ɣöö dee kɛn wec Gambɛl ɛn la dhɔran. A dee kɛn a däk. Ci kɛn a dee däk kɛ ɣöö Nuääri kɔn ŋäc kɔn bum kɔn. Mɛn tëë diw ɣöö Nuääri ca ko̱r ca jɛ go̱r kɛ ɣöö ti kumɛ tëë thi̱n. Kɛ jɛn daanɔ guic kɛ bä wi̱c muɔ̱n in dɔ̱diɛn. Ɛ mi kumɛ tëë thi̱n ci na wee thi̱n. La gak na rɔ̱diɛn pa̱ny ce̱t mɛn cia liŋ. Duno ɛn juak ɛmɛ, ko̱r ɛ juak ɛmɛ mi ci tuɔɔkä cikɛ Yiteŋ ca däk cɛ thuɔ̱k, Katdɛ ca däk cɛ thuɔ̱k, ci na wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn. Maker tɔ̱ ka thi̱n diɛw jɛ bi na wä thi̱n bä. Kä bia ti kɔ̱kiɛn bia kä liŋ. Dhɔr cual kɛ mɔ Gambɛl kuɔlɛ la dhɔr cual kɛ Abuɔl. Duŋ cieŋ Nyanyuak. Ca kɛ naŋ mɛn thɔr biɛl kumɛ. Motorcycle kɛ ba jiacdɛ ca jɛ luäŋ kä dhɔl Nuääri. Ca naŋ kɛn diaal. Ca koth kɛn diaal kɛ nyiŋkiɛn gua̱th cik rin bar thi̱n kä ca jɛ waŋ ɛn dhɔriɛn, ca waŋ wecdiɛn puɔ̱nydɛ. Ci na wee wä nhiam bä. Ci kɔn te ŋuɛ̈ni buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti ci rɔ̱diɛn cuɔ̱ɔ̱t. Kä cɛ kɛn ko̱r mɔc kɛn tɛr bum. Ca bɛr ya jiɛn kui̱ yiër. Ɛn tɛmɛn ci duɔth ɣöö bi na kui̱ yiër. Min bia kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɣöö tëëkɛ General Bär mi ca näk. Ramdan nöŋ ko̱r min ben kä Pinycalɛ. Bi kɛ kɛn wi̱i̱ Bär a tɔ̱. Kɛn wi̱i̱ Bär a tɔ̱ kɛn diaal, cikɛ gaatkiɛn ci kɛn kɛ nööŋ. Jɛn i̱ cia ku liŋ pan ɛn ɣöö ci ko̱r ɛmɔ jɛ tuɔɔk mɛn tämɛ. Cäŋ ɛmɛ ci kum cɛ ben, ci kum cɛ jiɛɛn, cɛ bi dhɔran. Cɛ wee dhɔr in cual Yiteŋ. Cɛ cup kä cua ni pan. Mëë cup kä cua thil ram mi cɛ la lär. Jɔw mëë kuɔl wee kä yɛ kɛ ɣöö bia liɛŋ. Kɛ ɣöö ripuɔn tin tuɔp tuɔp tin nööŋkɛ ɛnɛ kɔn. Biɛn kɛ cua liŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Cucɛ pär wec ɛn ɣöö ji̱n, bi channel Nuer TV bi jɛ subscribe kɛ ɣöö bi tin diaal a tuɔɔk bikɛ cua mal a jek kä thi̱n. Bia tekɛ mal banɛ mi rɔ̱diɛn jek kä yɔ.